Welcome to Nagaland TV, Sob Manu La Awaz, moi Naro Pongen. Aji yate mohan sob jani ase, yate aji 8th of March to Women's Day celebrate kuri ase, koina whole world celebrate kuri ase koina jani ase. To itu karne moi yate Civil Hospital Dimapur District Hospital te ahi kena ase. To yate moi yate sobse senior medical attendant W Tain la tai logote moi eni ekbar khota kuribo karne ahi kena ase. Women's Day celebrate kura logote ekilogote tai logote khota kuribo karne ahi kena ase. Yate Civil Hospital te yate moikhan dikhi ase, yate Aunty W Tain la ase. Tai toh medical attendant ase. Tai etu Civil Hospital te kam kuri kena, athok te kam kuri kena 26 years ek din bi absent nohoi kena tai la duty perform kuri kena ase. Honia pra Anil TV khan tai logote Women's Day tu tai logote celebrate kuribo koina ahi kena ase. To tai logote olop hudibo, tai kun ase, ki bosti la ase, tai kiman sal para yate kam kuri ase, etu khan sob hudi lobo. Bishi khushi ase. Moi 26 kam kuri ase Civil Hospital te. Asar aro moi bemar nathaka time te hodai yate ahi kena bemar manu sai ase. Aro moi Aoyangam etu Rangapahar pra ahi ase. Hodai moi bemar nohole toh yate attend kuri kena kam toh mon di kena kuribo koi kena moi ahi ase. Aro moi papia toh 26 years kam kuri ahi ase, atok te poisa bi ek saal te ek bar, nohole toh 6 mahina te ek bar eneka toh poisa toh pai ase. Aro family toh etu para round kuri kena moi etu family pali ase. Poisa napa time te manu logote loan loi kena etu khai kena thaki. Aro ketia poisa pabo etu time te manu logote loan kura laga ro thira thia ase. Aro moi papia ro government pra moi kuri kena aha ro sai kena regular kurile aro pension dile eneka papi kena moi mon di kena etia tak kam toh kuri ase. Thank you, aunty. Aro aunty, apni toh sibi, apni yate 26 years kam kuri ase. To apni la experience toh si, kunuba toh patient khan toh, kunuba toh bishi means kiba khan bi ahi jai. Apni khan logote jhagara kure, kam thik pa nokure, enika khan bi ahi thakibo. To apni khan etu kinika handle kure? Etu kinika apni khan pa patient khan kunuba toh bishi gussa, irate hoina bi ahi jai na. To apni khan pa etu handle toh kinika kure takhan logote? Aya, etu ro le manu ro moto khai kena bi ahi ase, aro kong uthi kena bi OPD te khara kura time te moi aki pata bi eneka bi koi, hoile bi moi etu ro le apuni ro chabole dibo koi kena tar logote samjha dia ase, moto kha manu ro logote bi etia jabo, rukhibi, apuni eneka bia napabi de, moi etia patabo de, eneka koi ase. Bemar manu aha time te moi para tak toh tar khan toh sai thaki aro motob kuri ase. Aunty, moi ekta hudibo mon ja toh, etia sabi, aro apni khan nishina, apni nishina, ami nishina, aro maiki khan bureaucrats te bi ase, writer khan bi ase, alag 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 kisim kisim te moikhan maiki khan toh bishi advance pa ja ase. Kali bi moikhan dikhise cabinet te bi ekta maiki, woman maiki ekta toh cabinet te bi hoina ase, first woman na. To etu nishina toh apni maiki khan ke ki kobo mon ase? Means moikhan sob bi uthibo karne apni la friends khan bi thakibo, apni nishina etu ekta message di dibi na. Acha. Maiki logote kobole thaka toh, ama khan sob milai kena, mon di kena, maiki khan uthibole nimite etu kam toh kuribo koi kena moi request kuri ase. Aji yate moi ahi kena ase Signal Angami te. Yate Women's Day celebrate kuribo karne Rungsan Mongla Jamir, tai toh etu Mix Pick Enterprises la malik ase. Tai tahan ke log pabole ahi kena ase. Yate moikhan dikhi ase Rungsan Mongla laga works khan, tai la bead work khan, sabi beads work khan sob dikhi ase, necklaces khan banai tai aro it seems like she even encourages, like, you know, other entrepreneurs also. Tai dusra la product khan bi rakhi kena tai, she helps in selling the product. tai etu sob kuri ase. To dikhi pai ase, moikhan yate sob tai la saman khan toh. Tai earrings khan banai, necklaces khan banai, traditional attire laga, moikhan la head gear khan, maiki khan la head gear khan nishina, etu khan sob banai ase tai. Aro yate moikhan dikhi ase, yate Rongsen Mongla Jamir yate ase. Rongsen Mongla Jamir ase yate moikhan lote, aro tai la buini yate ase. Aro tai jun la kam, takhan kinika kam kure, etu sabo ekbar. Okay, okay. So, Rongsen, moi aji NLTV khan apni logote celebrate kuri ase Women's Day to. All over the world Women's Day celebrate kuri ase. To aji moi yate ahi kena apni logote olop kotha kuribo mon ase. How you have come through, you know, your struggle or your apni bhal na aha laga business bhal ba jas na kinika aro apni la life te kinika hoise etu khan ami khan ke olop janai dibi na viewers khan ke na. Okay, hello everyone. Moi la naam toh Rongsen Mongla Jamir ase, aro Mix Big Enterprise toh 2016, actually 2016 te we started working. Mohan kam toh inya shuru hoise initially, but then officially launch hua toh 2018 te inya start kurise. 2018 te Instagram page te moi la bhuni moi jun, which is like Lima Kamla Jamir, moi jun ekelogte combine kurina moi jun la artwork khan toh we started posting. Mohan Instagram te inya post kuri kurina toh e-commerce platform nishina hoi jaise. So iman positive response pa toh aji tak bi inika with so much of surprise, within 2 years we could dukan ekta bi khulabo parishe na. And then ketia inya opportunity pai ase, itu time te mohan bi we wanted to do something good. Manu khan karne bi kiba ekta toh kuribo mon jai thakishe. So we are now working as a channel. Ini ekta bana manu aro kina manu la middle te mohan pra help kuri ase ina nishina na. They are also helping us. Tahan bi mohan ke help kuri ase aro mohan bi tahan ke help kuri ase inika inya jai ase so far the work to. Acha, to Rongsen, apni bi ini say like any help from government or parents khan pra or apni kunba apni ke etia tak te modot kuri kena apni ke support kurina ahi ase itu business, itu enterprise te? So far, our sole supporter koile toh moi la parents ke kobo, moi la parents ke. Little did we know that aji mohan toh itu banai kena ina sell kuri thakibo, we will be creating design, ina designs khan create kurina ina kiba kuribo, ina bhabna toh eku thaka nai. Hoile bi, with so much of support from my parents, I was so much into academic, moi la bhuni moi jun hoile bi academic la te hi inika push over kurina jai thakishe. But then, with this exposure, Daba, Made in Daba kurina ekta 2016 te launch hoise. To through that, mohan bi mohan nijor ke like janibo paishe, dikhibo paishe, mohan bi ki te bhal ase etu janibo paishe. To etu to God gives, Isor pra dia la talent ina accept kurina age jai ase, and then biggest support to my parents ke jabo etu. Acha, aro moi Rongsen, apni bi ami khan maiki khan aji, since we are celebrating Women's Day, apni bi maiki khan aji, ami khan ami jun bi ase, aro outside te bi bishi ase na, takhan bi de, kunuba tu bureaucrats khan bi ase, kunuba tu writers khan bi ase, kunuba doctors khan bi ase, kunuba tu housewife khan bi ase na, aro kunuba tu business run kure enterprise, entrepreneurs khan bi bishi ase na. To apni khan takhan ke ki message dibo mon ase apni? So far, dunia to with the coming of new generation and technologies and everything, sob manu change hoi ase na. And then manu bishi women empowerment, women empowerment ina koi ase. To we can definitely see the change. Change to dikhi ase mohan sob pra bi na. To ini khushi pa to, please don't give up on this na. Please don't give up. Apni khan ki kuri ase kuribi. And I'm sure one day or the other day apni la purpose tu bi dikhibo aro jani pabo. Etu bishi te, etu hi nohoi na, mohan ekjon ekjon ke modot kura bachi bi thakibi na every time na, like, let that be your core, you know, aim, ine ko, aim ine koi dibo na. To sob manu ke inya ekjon ekjon ke help kurina grow kuribole, ekelogte grow kuribole inya na, etu la spirit to thakishe koile, I'm sure definitely one day or the other day, this generation will come, bring change. Inya etu kobo moi bi. Thank you so much, Rongsen. Aji ami khan sob Women's Day celebrate kura nishina to mohan yate Rongsen la dukan te ahi kena ase, tai la enterprise te ahi kena ase, tai la enterprise la naam toh Mix Peak Enterprise ase, and it's located at Signal Angami te ase. To aro sai thakibi NLTV, moi Naro Pongen along with Vijay Ausenap. Thank you. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.